Video hais lus. Tuaj nyob paj tawg zoo nkauj. Paj ncw tiag tiag, paj tsob doj kub laj no los tab tom ua co zaws thiab, tsob paj no los ncw tiag tiag thiab. Ncw tiag tiag peb muab txheem. Ncw tas tas li cov paj, peb muab txheem li. Ncw tiag. Hais ua nkauj hlo rau lub niag ntawm koj. Thaij niam tais, tso nws muab niam tais tso YouTube, peb tshooj YouTube peb tsis tau tso video ntev, paj mas ncw tsis ncw. Muaj koob. Niam tais, koj txhob tsis duaj cas tsis txi li na. Koj txhob tsis duaj koj tau 4 xyoo no lawm. Koj txhob tsis duaj koj ntau xyoo los. Txhob tsis duaj no ntev ntev los 4 xyoo no tsis txi li, xyoo no txi ob nyuag lub. Ho niam tais cov tauj dub. Teb mas ntau tiag tiag twb. Txhob tsis duaj no ntev ntev los. Muaj koob, nkauj ua cas. Tsob paj ces zeeg dawb vog no. Tsob paj ncw tiag tiag. Zeeg tas los nws rov qab ua ib co co dua niam tais. Cov co no los tshuav cov co no tseem. Thaij kuv niam. Thaij rau kuv niam, rau nej saib kuv niam os. Paj zoo nkauj tiag tiag. Cov paj mas, o niam koj nyob tom ko kuv nyob tom no thaij zoo, paj zoo nkauj tshaj. Paj mas nra paug. Tshuav ntau tiag tiag tsis tau tawg cov paj na. Cov ntau ntau, cov co no, cov co no, cov tseem yuav tawg cov co no na. Zoo nkauj tiag tiag. Tsob paj no ncw ncw dav dav hwb, loj loj hwb. Tus zoo nkauj tiag tiag os. Cov no peb muab txheem nws tsa qab rov mus sab pem los. Siv tiag tiag mas nws zoo nkauj tiag os. Muaj koob. Cov no tsis zoo nkauj li, tsob no na, cov cau no, tsob pov tseg, laj laj cog tau. Tej xyoo yog mas tsob nws pem los muab nws ntxoov na, kub txhob ua koj npliag dav, vim nws vau hauv ces nws yeej vau mus li ntawd, ces ob peb hnub ces nws mam ntxeev. Laj pawv, tsob ko. Ub, tsw qab li tiag, tsob paj na. Tsw qab zib iab qhoob niam. Es cov me nyuam muv txaij txaij mas coob tiag tiag. Ua, ceeb plhaw thiab. Ab, koj puas ceeb a? Zoo nkauj tiag tiag. Saib tsis dhuav li os, tau lawv hais tias zoo cuag thaum lub paj tawg tshiab no ces zoo li no tiag. Cov zeeg hauv av zeeg ntau tiag tiag thiab. tiag tiag. Nyob nraum zoov no, niam tais nkawd nyob nram ko. Paj Yeeb los tawg zoo nkauj tshaj no, yog Yeeb Mis Kas. Zoo nkauj tiag, mus pem kuv nrab qhov muag. Yeeb Mis Kas loj siab tiag tiag, txij nkaus hauv siab. Zaub tsis zoo os, lwm hnub ces muab cog yeeb saib xwb. Tsob yeeb no zoo nkauj tiag tiag, siab tiag tiag, txij nkaus hauv siab, txij nkaus yus hauv siab. Zaub tsis zoo, ces dib thiab taub pem no. Zaub ces zoo no, ob peb tsob zaub no tsis tau zaub noj li. Tsis tau zaub noj lawm.